Samperin aja dulu ngapa? Cerewet banget lu. Cerewet-cerewet dia mah kagak tahu mulanya sih ini. Bukan main, kagak warisan, kagak cewek, terus dibabat abis dah. Biarin kalau dia mati gua kagak panggul ke kurung batang. Emang aki-aki gak punya pikiran, aki-aki. Geli. Iya, masa kuruk-kuruk pakai geli. Apa lu kata? Oh, jangan marah sayang. Sakit, sakit. Nih, duduk, duduk. Apa ini? Ah, perkara nggak tahu. Terima kasih. Lu doang yang susah, keblangsak. Dibilangin sama orang tua, babe-babe mulu. Makanya hidupnya susah lu. Telur gua mana? Emang babe kapan betelor? Enak aja lu. Lu semua kali ngelor, yang mulutnya monyong, kayak bebek. Terus Neng, larinya. Ya cepat, biar sehat. Ya terus ya. Ya rajin-rajin. Cepetan dong. Iya. Aduh. Ngapa lagi? Gembos. Hah? Bagaimana sih? Nah. Wah, ini sih ban dalamnya hancur kali ya. Ambilnya jauh gak sih, Bang? Ya lumayan juga sih di depan komplek. Ya, jauh ya. Padahal mau latihan nih, Bang. Minggu besok Lala mau ikutan fine bike. Fine bike? Iya, sepeda gembira tuh, Bang. Nambahnya jauh gak sih, Bang? Udah dah, jangan bingung. Abeng nambelin. Bener nih. Beres dah. Mudah-mudahan nih bannya nggak terlalu hancur. Kalau hancur banget mesti diganti nih ban dalamnya. Nah, tuh aki-aki capek amat dari mana? Apa, Ndra? Kagak, ini sepedanya si Lala bocor. Kok babe sendirian? Nyaro dia kemana? Gue serahin sama anaknya. Situ, Bang. Oh, iya, kenalin ini nih. Babe abang, ini Lala, tetangga yang di depan rumah kita yang baru. Mama Dali. Apa? Mama Tali? Bukan petinju, bukan. Oh, Lala. Sekarang lu nggak narik emang? Kagak, gantian sama si Dul. Lala lu mau kemana sekarang? Mau ke depan, mau nambelin ini nih. Nggak ikut? Enggak, Kong. Lala kan capek. Nah, sekarang begini aja. Neng Lala bonceng sama Engkong ya. Yuk. Ayo, naik. Mau nambelin ya, Bang, ya? Lah, Be, lah ini. Samperin aja dulu, ngapa? Sahabat banget lu. Cerewet-cerewet dia mah kagak tahu mulanya sih ini. Be, Pak. Be, lah ini bagaimana ini? Wah, bener-bener tuh aki-aki nggak punya pikiran. Main serobot aja, kita baru mancing. Wah, bukan main, kagak warisan, kagak cewek, terus dibabat abis dah. Biarin kalau dia mati, gua kagak panggul ke kurung batang. Emang aki-aki nggak punya pikiran, aki-aki, aki-aki. Biarin. Makan, makan. Masa selama ini begitu? Mandra, sepeda si Lala kemanain? Lu jual? Enak aja kalau ngomong, mesti maling. Gimana, Bang? Udah ditambal? Waduh, Neng, nggak bisa ditambal dah. Itu lubangnya kebatang gede. Diganti, ditambal kagak cukup. Ah, jual duit pakai bingung lu. Nih, beliin yang baru. Ya. Udah kok, nggak usah. Biar Lala ambil duit di rumah. Nggak usah, Neng. Ini duit engkong ada. Nih, duit 20 cukup nggak? Hei, Kang. Udah cepetan pergi. Udah kok, jangan. Nggak apa-apa, Neng. Udah pegang itu. Cukup nggak 20? Pak. Pak. Lala. Wah, Bapak datang tuh. Bentar ya, Mbak tuh. Lala masih kunci dulu. Pak. Pak. Ya. Dari mana aja sih lo? Orang tua pergi bukan jaga rumah. Dari ruangan depan, kenapa? Ah, mari ah. Gimana sih urusan? Kagak jadi. Donor sepeda? Bapaknya rumahnya galak banget. Jadi takut. Ini gue tidur di rumah. Lagian kok ganjen banget sih. Tun. Gue biar kayak gini juga calon duda, tau nggak? Lah calon duda bangga banget. Ya, malu orang-orang mengakunya juga. Oh, Mandra, payah lu. Gue lagi seumur lu jadi anak muda. Satu kampung habis gue babat semua. Jandanya, perawannya, nenek-nenek, gue sikat. Payah lu. Bos. Nggak mungkin malu banget. Kesel banget. Ini urusan gue. Bagaimana nih? Gue nggak talangin. Gue malu masih Lala. Talangin duitnya kagak. Duit 3.000. Tun. Si ah, pinjem duit. Hah? Pinjem duit buat nambahin ini. Duit buat apaan? Nambahin beli ban dalem. Nanti ya. Lu kagak percaya sama gua apa? Berapa nih? 2.000. Apa sama abang, Bang? Lihat nih saya. Apa punya gelang? Apa punya kalung? Orang abang belum beliin. Kapan dulu gue udah kasih cincin? Cincin? Cincin lah mas kawin. Oh iya ya, gue lupa. Saya minta cerai aja dah, Bang. Kagak dapet duit, Pok, hari ini. Oplet mogok mulu. Mogok? Tanya aja noh, si Dul. Cuma dapat 7.000, di bensin 3.000. Tinggal 4.000, kurang 100 tuh. Di cendol tadi cepek, kagak pakai gula itu juga. Sama aja minum air beras. Duh, emang apanya lagi sih yang rusak? Tahu deh, Nyak. Turun mesin kali ini. Habis bisa pakai mobil nggak bisa ngerawat. Set deh, gua lagi disalahin. Emang opletnya udah ngoncrot, udah bobrok, udah ujur. Dandanin aja lu. Kan lu insinyurnya udah mahir. Udah. Jangan ngomong aja lu. Gua lagi pusing nih. Lihat no, nyam babe no, lagi ribut. Suka marah. Lu nambahin lagi. Saya begini, abang marah. Saya begitu, abang marah. Kalau begitu terus, mana tahan? Rodia, gua kan punya darah tinggi. Agak kerjaan lain apa? Ah, udah. Ribut mulu. Lu jangan ikut campur urusan orang tua. Mendingan lu pada mandi sono. Udah sediain makan no. Gua mau nutup warung dulu deh. Dari kecil, Pakai ditutup amat warung. Iya, kosong. dari kecil. Ah, ogah dah, Bang. Ini ya lagi. Saya nggak mau. Abang marah-marah mulu. Iya deh. Lu mau bongkar sekarang juga, Dul? Gua nggak marah-marah lagi. Sekalian kotor. Janji. Lah, ini kan udah sore. Ntar malam minggu lagi. Udah mandi sono dah. Kalau mau pergi-pergi aja sono. Bodoh gua ngebantuin. Tergantung. Ya, ogah. Gila orang kagak bantuin sih. Habis kalau abang Setoran tuh, setoran kasih. Mana Udah. tahan? Semuanya. Gua pengen nyamper demenan gue ini. Iya deh. Gua janji gua nggak marah-marah lagi. Gimana wae nutur mas kagak dapet apa? Buru ah, gua mandi ah. Iya, gua berjanji. Janji ya. Hei, Iya, gua berjanji. Ngomong-ngomong lu jadi nggak beli gelang kalung? Jadi dong. Duit apaan tuh? Ya duit gua. Mau tahu aja lu. Tahu nggak? Ini duit baru beli gelang sama kalung buat nyak lu. Bagi dong. Enak aja lu. Yandra, sirik aja lu. Orang tua gua. Udah berapa maunya? 30. Wah, kebanyakan. Ah, orang-orang pada mau ke 30. Iya dah. Dul, ini lu mandi sono, Gi. Ntarnya tanggung nih. Ya, udah deh, ngerjainnya besok aja. Biar dimantuin si Mandra. Iya, bentar. Ini lu mandi deh. Bentar. Iya, terus makan ya. Iya. Bang. Apa? Bang Yayang. Apa sih? Besok anterin pasar ya, Bang. Ke pasar? Mm-mm. Ngapain? Mau ke toko emas, beli gelang. Apa beli kalung, Bang? Emang kalau pergi sendiri kenapa sih? Jadi, ayah takut digodain sama anak muda, Bang. Iya bener juga lu. Lagi kalau ada baju bagus, dia ayah siapa yang beliin? Deh. Tahu. Emang lu mau beli baju ini baru? Iya dong. Kan gelangnya baru, cincinnya gelangnya baru, kalungnya baru, cincin baru. Bajunya mesti bagus dong, Bang, baru. Ya. Iya dah, gue beliin, jangan takut. Masih ada tadi duitnya, Bang. Banyak di kantong nih. Bohong ya, lihat, Bang. Geli. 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 Iya, macam kuru-kuru pakai geli. Apa lu kata? Oh, jangan marah, sayang. Tuh, pegang duit dah. Tinggal segini juga nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo. Siapa? Lalu mau balik lagi, Dul? Ya daripada iseng kok. Oh iya Bentar dah. mau mandi dulu, kotor nih. Iya. Ya, Nya. Iya, Bang. Harus lu. Ya dulu. Baik, emang kita mau mandi. Sekarang. Enggak. Mandi duluan. Cukup, Dul. Ini berapa sih jumlahnya? Cukup, Dul. 400. Ya udah. Cukup, Dul. Usil. Oh. Ya ini, kalau kurang. Tuh, dah. Dah. Mana baru-baru, mana wangi, masih duitnya banyak lagi. Coba. Duit gua sih masih banyak. Mari tuh gua pegang dulu dah. Iya dia orang bakal beli ke kacang ke pasar. Alah, macem-macem aja. Masih banyak yang dibeli. Eh, lu mau nginep di sini? Enggak dah, gua mau pulang aja ah. Waalaikumsalam. Hah? Jatuh kayaknya. Dun. Dah. Kok rambutnya jadi pendek begitu, Dun? Iya, tadi Atun potong sekalian Bu Susi, sekalian keriting papan. Lah, lu pikiran lu bagaimana sih? Kapan lu tukang potong rambut? Kok potong rambut di tempat lain? Kok kan tangan Atun cuma dua, nggak bisa potong sendiri. Ya, mendingan juga potong rambut nyak. Abis nyak udah bosen banget rasanya ngonde, capek. Kalau dibikin kayak lu gitu, dipotong-potong kayak potong ayam. Pasti bilang gimana cakep ya? Jadi apa emang lu? Dia jadi anak muda lagi dong. Udah iya, ntar Atun mandi dulu ya. Tinggal lu masak ya. Iya. Kalau dibikin potong panjang begitu bang tuh, cakep nggak tuh bang? Alah, jangan ngaco lu ah. Jempolnya. Ayo. Pulang. Ngapain pulang? Pulang-pulang tapi janji ya, jangan marah-marah lagi. Kagak dah, udah janji sama lu. Udah pulang yuk. Gua rasanya udah ngebet banget nih. Ngebet apaan? Bisul kali ya bang. Alah, jangan kura-kura dalam perahu lu. Ini mantu nih ye. Sok tahu lu. Ayo udah pulang. Ayo. Lah, gua pulang lah. Bilangin sana di dalam kan dia nggak tahu. Nah, saya udah kemari. Ya kan nggak enak. Lela, gua pulang dulu. Iya, Be. Hah? Be, nggak makan dulu. Enggak dah. Iya nggak mau pulang nih. Gua mau mampir restoran. Restoran. Iya. Asik. Yuk lah. Yuk, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu ah, Bonceng, bonceng saya. depan lo. Cewek baru. Pinggang saya sakit banget bang. Iya, sok banget lu. Ayo. Sok amat tuh pakai kagak mau boncengin. Seumur-umur saya belum pernah yang namanya anak sendiri diajak makan ke restoran. Tuh aki-aki malah ngajak orang lain. Is, jangan ngomong begitu lu, dosa. Lu makan apaan, Ra? Ra, apa-apaan sih lu? Mau bunuh diri lu ya? Babe no, keliwatan. Kelewatan kenapa? Ya keliwatan. Kemarin ini si Dul dibeliin motor. Sekarang nyaro dia dibeliin gelang sama kalung. Udah gitu pakai diajak makan ke restoran lagi. Saya kapan dipikirinnya? Anaknya sendiri dilupa-lupain aja. Kapan? Sabar aja, Dedra. Emang belum rezeki lu kali. Yah, bagaimana bukan rezekinya sih? Ah, saya enakan sendiri kan. Masa mau dikalahin sama orang lain? Orang lain gimana? Lah ono nyaro dia kan orang lain. Apanya orang lain? Nyaro dia kan bininya Babe. Ya emang bininya Babe, tapi kan dia kalau mau saya orang lain. Jangan ngomong begitu lu, Dra. Kagak baik. Ah, mendingan lu mandi sono. Udah sore. Iri lu. Iri bagaimana? Ya rasanya itu rasanya tuh Ngapa? pengen kawin lagi. Jangan dah, jangan kawin lagi. Repotin. Enak kan jadi duda. Aduh. Kalau gua lagi jadi duda. Aduh. Nggak yang recokin. Nggak yang minta ini, nggak yang minta itu. Aduh. Tak udah punya bini aja. Yang minta beliin kalung, minta beliin gelang. Repot-repotin banget dah, bukan main. Yang namanya punya istri kan harus berani repot toh. Oh, budakan amat. Kalau badan kita masih muda, kalau udah tua begini kayak kita, oh, kagak di. Tapi kan asik. Aduh, coba tangan gue nih. Asik apanya? Ya asik, tidak kesepian. Ada yang diajak ngobrol. Ya, cuman kalau ngobrol aja mah di warung juga banyak orang, temen-temen. Lain dong. Lain bagaimana? Ya lain. Kalau kita ngobrol sama orang lain kan kita nggak bisa ini itu. Ini itu apaan? Aduh, pura-pura nggak tahu. Ini sama itu. Itu tuh. Alah. Bener juga ya. Kalau kita punya bini mah ada yang kita omelin. Diomelin bagaimana? Iya, kita omelin. Jadi ada hiburan kita, nggak kesepian. Iya juga ya. Bang, Bang, Sini. Gimana sih? Eh, itu. Habis pikiran. Abang belum tahu nih. Bang, ayah baru habis beli gelang. Cakep nggak, Bang? Pantes nggak? Siapa juga kalau pakai gelang emas, kalung emas mah pantas saja. Nah, abang mah gitu sih. Pantes nggak? Pantes, pantes, cantik. Cak. Aduh, aduh. Bang, Hah? Mau beliin baju dong. Baju. Duitnya habis. Baju buset. Duit segitu banyak aja kurang. Apa udah dibeliin kalung, udah beliin gelang. Ya, Bang, ya. Eh, lu nggak lihat nih, gua lagi sakit perut. Bang, beli. Iya, kasihan perutnya itu baru mulai. Waduh. Oh, gua, Campur aja nih. Gua sembur lagi. Ah. Emang abang sakit? Sakit perut. Lu sakit mah pulang aja yuk, kita pulang yuk. Ntar ayah kerokin di rumah. Hah? Oh, ya pencetin. Iya. Ntar ayah seduhin jamu ya. Bener? Oh. Janji ya? Bener, gua pulang dulu ya. Loh, nanti dulu. Hah? Pusatnya itu belum sembuh. Orang mau ngajak pulang. Oh. Dari tadi pusat mulu. Sakit, sakit. Nih, itu dulu. Apa ini, apa ini? Ah, perkara nggak tahu. Terima kasih. Mau pulang ya? Matur nuwun, matur nuwun. Yuk, sorean nanti. Ah, pantesan rukun. Ah, sudah tua masih tokcer, wah hebat, hebat. Wah, jagat dewa batur. Ini ono buta rambut geni, sapa jenengmu? Eh? Aku Rp1.000. Balik kowe sapa jenengmu? Aku bapakne 500-an. Wani karo aku. Weh, sesuk ku buat beli sup. Bang, Ya mau udah malam. Bagaimana, Tun? Dalam rame? Rame, Kong. Seru. Gayanya kayak silat engkong. Hah? Yang main bekas anak murid gua kali. Ya, aki-aki GR. Emangnya murid Babe ada yang jadi bintang film? Ah, Mandra, lo tahu apa? Gue ini bertahun-tahun ngajar silat, tahu nggak? Jangan kata bintang film. Anak murid gua ada yang jadi penjabat, ada yang jadi orang penting. Paling tinggi jadi hansip yang molor mulu. Gitu tuh. Hansip juga orang penting, tahu nggak? Lu doang yang susah, keblangsak. Dibilangin sama orang tua, babai-babai mulu. Makanya hidupnya susah lu. Hah, gua keprek lu. Ye, makanya ngotot emang agak manjur udah. Ah, Badan udah burik kayak oke. Enggak lu, kagak manjur. Lu mah tua-tua juga manjur. Manjur juga laku. Pasti ngomong aja lu. Lo apa sih, Pok? Anyep begini. Nah, lu kan tahu babe darah tinggi. Telurnya jadi kagak pakai garam. Kagak enak. Kalau pengen asin, pakein kecap yang banyak. Kan gue dia asin. Iya, Pok. Si Lala kok rumahnya ditutup aja? Kemana orangnya sih? Nah, emang ditutup. Orang dari pagi bute dia udah pada pergi tuh si Lala sama babenya. Pergi kemana? Tahu. Lu sih kerjanya molor mulu. Biasain tuh pagi-pagi bangun, sholat subuh. Ya pagi juga saya bangun. Masih ngantuk. Telur gua mana? Emang babe kapan bertelur? Enak aja lu. Lu semua kali nelor yang mulutnya monyong kayak bebek. Lah, telur gua mana? Ini lagi digorengin. Ngerem dulu baru bertelur. Bolehnya.